Sattı beni bir keleğe. Vurdular ince lele, hu, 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 benim şadım. Halvetiyem, hem uşşakiyem. Rufaiyem, hem şabaniyem. Bindim şeyhin gemisine. Çıktım derya kıyısına. Vardım ulular ulusuna, hu, hu, benim şadım. Halvetiyem, hem kadiriyem. Gelmediyem, hem şabaniyem. Benim şeyhim pir kişidir. Aksakallı bir kişidir. Erenlerin paydaşıdır, hu, hu, benim şahım. Mevleviyem, hem Bektaşiyem, Melaliyem, hem Şabaniyem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sajdime phralalen, džemati muslimin. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti, inšallah, upro tumende, upro amende nek ovel. Avdive odlučisalo jekh tema, duje phralencar, efendijencar, te kerela baš jekh otvoreno diskusija, te dikha dali zaista amen odlučinaja korkori amari sudbina, ili palem o Allah pišinela amenge. Akava tano jekh interesno tema, kova so poveḱeto džene trebela te pučen pe zaista adava. Hem o slučke so desinela pe, znači, ko krajno vreme, bute dženenge nejasna tane, pa te dikha dali uopšte akale dersestar ka ovel amen pobari informacija, makar amendar, ili potočno sar manuša te dikha dali zaista amen keraja kaj greške. Pre te počinav, znači, bi zamolinav tumen kobor so šaj te spodelinen o live, Pre te muka amare efendijen, selaminkerava tumen Allaheskere selame, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Isi but interesna bukja, kola so o phralja već pre te vlezinen, znači, amen kerdem jekh hari tema lafi, interesno tano, sar so vakergjum i to kako, adaleskoro sebepi pazdi o haben, šunen te šaj te ova podžande akale sohbetestar, hem bi zamolinav tumen te isi tema kori so i tane povorzime akale derseja, komodno postavinen tumare prašenja, adale duje efendijenge ka postavina len, pa te šaj te dena amenge odgovora. Me bi vakerav te muka len već andre, hem te počmina amare derseja. Tumen adale vremeste spodelinen kobor so šaj o live, hem te počmina normalno sar so trebela. Te muka prvo sar prvo amaro sajdimo manglo o Leventi taro Dizeldorf, sar ne džanena le, ov i tano jekh isto istraživači ko din islamijeti, em ov da ka podržinela amen akale bukjate, sar so amaro manglo sajdimo, tumenge potočno pendžarutno o doktor Mehmet Okujan, znači ov da alo akale momenteste te objasninela amenge, te proširinela amenge akava, pa te hava lengere o misle, hem te dikha dali uopšte zaista amen keraja greška ili palem potočno o Allah dželešanuhu naredinda amenge akava. Pa sar prvo bi da i privilegija normalno amare mangle sajdime Leventeske. Levent, selamun alejkum, šukar so alan mange. Alejkum selam, Dehran, šukar arakljam tu. Selami dži sa o dikhutne tire, o džemati, odnosno so ka pratinen avdive interesantna akaja tema, so odlučingja la mo phral o Robert, o Mehmet Okujan. Selam alejkum, Robert. Alejkum selam. Znači, erat odlučingja o phral amaro te kerel jekh šuži tema. Akaja i tema tali tari megju, šaj te vakerav, i najjako, najinteresantno tema so manuša džaja ki zabluda, taro kader te kerel pe lafi erat. Pa inšallah o phralja ka haljoven amen but tari akaja tema, so vakeri amaro hodža, inšallah jekh dive ka haljon amen. I tema tali stvarno izvrsno, pa me bi vakerava te šaj te delinen hari poviše, eke me sar o Leventi, o Levče poznato, dava i podrška me phralese e Robertese, i ki kerav nisave ajetija, normalno, me da ka čitinav, znači, podržinav me phrale erat avdive so ka kera akala lafija, pa but mange milo, Dehran, so povikingjan amen kuri te emisija, te delina o džandipa, te delina o Kurani. Znači, amen isvinaja te garava o Kurani so džanaja, amen trebela te izjasnina le, te objasnina le narodos kobor šaj. Pa inšallah, ka pokušinaja Allahese anavea te objasnina ajetija. Bujrum, efendi Robert. Ejvallah, ejvallah, ejvallah. Jekh baro selami isto dži amare mangle sajdime efendijaste, potočno Mehmet Okujan, amen džanaja le sar Robert. Šukar alan mange, efendi. Akaja emisija so dozvolindan te proširinela, znači, me programate baro čas de mange hem baro akcenti dava me da, soske akava moram te ovel ki romani populacija hari pojasno hem normalno te ovel poopšireno, te šaj o narodo te svatinen kuransko ajetencar. Adaleskoro sebepi tumen sar istraživačija e Kuraneskere, te den normalno i trud tumendar, so šaj, na primer, te objasninen amare phralenge, amare phenjenge, akava, akana avdisno dive so ko, pa dava tut i prilika te de selami te dikhutnenge hem amare dikhutnenge. Bujrum, efendi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Džemati muslimin, Allaheskoro rahmeti, bereketi, magfireti nek ovel upral sarine tumende, kola so sien momentalno akate, maj anglal, hamdi te kera e Allaheske, deka o Allahi bašo akaja slučka, akava dersi so na teringja ma te kerav, mukla jekh slučka, a so na teringja te kerav akava dersi, odoleske hamdi kerava e Allaheske, deka o Allahi uvek podržinola amen te govorea. Ko dujto than ka mangav prvo sar te selaminkera amare phrale Dehrane, kova so uvek ovozmožingja, ovozmožinola, hem pakjava da ka ovozmožinol, i ponodori da te šaj te kera esavke korisno teme, teme taro Allahi. E dikhutnenge, phralenge kola so i akate, Allaheskoro selami, rahmeti upri lende, inšallah, ja Rabbel alemin. Na but ka mangav te kerav me lafija, manglum samo na kratko angleder te počnina, selami sarine phralenge kola so pišinena. So manglum, so na teringja ma akaja tema i Dehran čačutne, hem Levče mo phral, akava na vakergjum tumenge, isi bukja kola so delinaja maškar amende, ama o način akale derseskoro so na teringja ma te kerav li i slučka, i slučka koja so desindili ki Bugarija, adaja nevolja so desindili. Odoleske, angleder o starti sarine zaedno te vazda amare vasta te vakera, elhamdulillahi Rabbil alemin, ja Rabbi, šukur, ja Rabbi, tuke so dozvolingjan akava dersi te kerol pe, sa okola džene kola so nakhle i dunjaja, ki odeja nevolja, ki odeja nesreća, ko odova zlo delo. Ja Rabbi, lenge o nasibi, lengere familijenge muk o sabr, inšallah, ja Rabbel alemin. Amin. Phralalen, amen kergjam tema bašo akava so phengjum. Te dikha soj akaja jazija. Pazinen, o lafi kader, ko prevod, but džene tumačingje le jazija, ali odova i jekh netočno prevod, prebidejki i čhib na pendžarola pe šukar i korani čhib, odoleske da but džene prevedinena kader, znači, sudbina ili pišimo nešto, ne. O lafi kadir tano jekh sifati e Allaheskoro, kote so arakhlola, neli, ke Allaheskere 99. Anava. Akava manglum odma te vakera, o lafi kader cidaja ki strana, isi amen dovolno, šukir e Allaheske, ko kitapi informacije, kova so o Allahi objasnilo amenge i sudbina, i sudbina ili o zlo i tano vakerdo sar šerri. Neli? Poznato amenge o Kurani. Odoleske da bute phralenge nae prifatlivo, nae prifatlivo sar šaj o Allahi, sar šaj o Allahi te pišinol mange jekh sudbina ili akaja slučka kala so desindilo ki Bugarija, neli? Sar šaj, dali akava uopšte i taro Allahi? Kala avdive akaja slučka, odova i mo kefi so kergjum akava ders. Ka zamolinav ko prvo e Levče, ako mangla te phravol Tegabun suresi 64-to sura, ko 11-to ajeti, te šuna dali e Allahi isi le nešto vrska akale slučkaja so desindilo ki Bugarija. Akaja nevolja. 64:11, ajar? Evet, efendim. 64-to poglavje. Znači, isi amen i sura Tegabun, 64-to sura, 11-to ajeti, Euzubillahi vakeri: Никаква неволја не се случува освен со Аллахова дозвола. А кој верува во Аллах, тој ќе упати неговото срце, а Аллах сѐ добро знае. Znači, akate mangela te vakeri, никаква неволја не се случува освен со Аллахова дозвола. Bujrum, efendi. Jani, akale kitapeste andre na kerola o Leventi tari pi godi lafi, o Leventi na pišingja akava kitapi, negali o Leventi sikljola taro akava kitapi. Ke Allaheskoro kitapi andre kerola niko javer, nikova than, osven o Allahi. So vakerela amenge o Allahi, estauzubillah. Никаква неволја не се случува без одобрението Аллахово. O lafi, efendiler, nevolja ili zlo, zar isi pobari nevolja ko akava masek so te singro ti budarija bašo akala phrala so nakhle i dunjaja? Odova i jekh bari nevolja, odova i jekh bari tuga, phralalen. Odova i jekh bari tuga, bari dukh e roditelenge so ačhile palal. Ama, so vakerela o Allahi, nikakva nevolja, nikakva nevolja. Sar te haljova akava lafi amen? Nijekh nevolja so slučingjola, не се случува без Allahovoto odobrenije. Točka. I dozvola, i dozvola e Allahese. Bizo lesi dozvola na ovela ništo. Okola phrala, kola so pratinena o dini hem sikljovaja, amen da sikljovaja, normalno akale jekhe ajeteja i dovolno. Dovolno i, ama nekoj ka pučol, e pa dobro, soske akava dozvolingja o Allahi? Soske? Dokolku nekoj ka pučol sine soske, togani Levent, 21-to sura, Enbija suresi, Oje. 35-to. Euzubillahi. Znači, Enbija, 21-to sura, 35-to ajeti vakeri: Секое живо суштество смртта ќе ја вкуси. Ние ве ставаме на искушение и во добро и во зло, и нам ќе ни се вратите. Znači, akate mangela te vakeri, секое живо суштество смртта ќе ја вкуси. Svako dživdo suštestvo, so dišini, so hala, so pijela, o meriba ka kusini le sar jekh lokma maro so vkusinaja, e, ние ве ставаме на искушение и во добро и во зло. Znači, amen čhivaja tumen ko iskušenje, i ko šukaripa, i ko lošnipa, i amende ka irinen tumen. Bujrum, efendi. Jani, ko akava ajeti andre pale o Allahi vakerola, ние ќе ве искушиме и со добро, и со зло искушение. So ka haljova akatar? Taro prvo ajeti haliljam deka akaja nesreća so desindile ki Bugarija, desindili soske, soske bez Allahovoto odobrenie ne se desela ništo. Ama soske desindili, akate vakerola, za te iskušinol. Kaste te iskušinol o Allahi? E roditelen okolengere so ačhile. E roditelen te iskušinol len prema o imani, sar ola ka dajandilen. Ama amari godi, pošto amen slabo čitinaja ili pohari čitinaja, našti te ovel o Allahi te kerol zulumi, sar akaja buti šaj te ovel. Ili našti te ovel sa akava o iskušenie taro Allahi. Ako nekoj vakergja deka našti te ovel sa iskušenie taro Allahi, tegani isi amen jekh antibiotično ajeti ki sura Nisa. Lepče, sura Nisa. Ajde. Vaker. 78-to ajeti. Euzubillahi. Каде и да сте, смртта ќе ве стигне. Па дури да сте и во кулите високи. Ако ги снајде нешто добро, тие велат: „Ова е од Аллах.“ Ако ги снајде нешто лошо, велат: „Ова е од тебе.“ Кажи: „Сѐ е од Аллах.“ Па што им е на овие луѓе? Како да не разбират што им се зборува? Znači, akate so mangela te vakeri, isi manuša, znači, o meriba našti našea le, i kaj te ove, i te ukle ko najbare kuli upre, ako nešto arakhela len lošnipa vakerena, a šukaripa, akava i taro Allah. Ako arakhela len nešto lošno vakerena, akava i tutar. Na, vaker. Sa i taro Allah, i o lošno, i o šukar. Allahu ekber. Bujrum, efendi. Jani, me sim dužno te objasnina okova so o Allahi vakergja le. Ako dengen tumen godi, angleder jekh berš, angleder jekh berš kerava lafi, za ma te iklol nekoj okova so pratinola e Roberte, pa o Roberti korkori peste kontradiktirinola le, diktirinola pes, soske man isi man jekh dersi kerdo, ali tegani poslabo čitinaja sine, normalno i odova, o manuš našti džanola sa. Me nitu ladžava, a me nitu darava nikastar te vakerav okova so na džanava le. Te vakerav okova so na džanava le. Isi amen kerdo jekh dersi, o šovto imansko šarti, neli? Hajri ve šerri ve min Allahu Teala. Sve što se zbiva i događa, Allahova volja. E, odova arakhlola ki sura, kote sine, Lepče? Uf, akana šukar pučljan, na, o broj na zapišingjem. Enbija, Enbija, 35-to, phuriljan, Lepče, phuriljan, baba. 21-to sura, 35-to ajeti. Ote o Allah vakerela, hajri ve šerri, deka o hajri, o šukari da, o lošno avela taro Allahi. 21, 35. Ajde ka čitinava. Mare phenjake, Alijake, Ibni Bosnevi, hem sa o phralja kola so pratinena amen. Znači, ja, selami mandar sa amenenge, so pratinena amen o phralja. Našti bičhalava selami. Isi amen, isi amen o lafi hajri ve šerri, deka i taro Allahi. E, manuš čitindor, čitindor, arakhola. Me prvo bešljum, kergjum tevbe ko Allahi, na džanljum so, deka akava postojingja ko Kurani, me na sijum hafizi, phralalen, me sikljovava i ponodori, i ponodori, i ponodori. Ali akava so dikhaja, čitingjam ko o prvo ajeti, znači, za sekoj čovek ќе ја вкуси смртта. Ние ќе ве испробаме и со добро и со зло искушение. O Allahi vakerela, amen ka iskušina tumen so zlo iskušenie. O manuš phenola, o zlo nae taro Allahi. Sar vakerea tu, dehana, akava akana? Sar te haljova me akava, efendi? Sar so normalno, sar so dikhava, počinen super, na mangava te smetinav tumen, soske, sar so vakergjum, tumari emisija, em mangum zaista sar vodiči te havav, me da moram te priznajnav jekh osetljivo tema, kova soj taro duj strane, znači, pazljivo moram te dikhava, hem moram te proverina, soske akale bukjate šaj, vakerava na, šaj te čhol pes ko Allah jekh sar vleka, znači, akalestar trebela te pazina amen, znači, ma te ana dži adale bukjate, moram, znači, te ova but, but precizno, sar so vakergjum tuke tu, efendi, deka ka ovel rizično programa. Na očekujnava sekoj te svatinel, na očekujnava da te ovel, na primer, pozitivna reakcija, ama sar so dikhava momentalno, znači, si dovoljno so sarine, vaker tuke, pratinena tut, hem dena, na primer, šukar komentajra, a ke me da te priključinav ma ko seljami sarinenge, posebno normalno amare efendijenge, sar so i tano o Fatmiri, mo manglo cenimo šej Tairi tari Šutka, znači, o Mevlani, leske baro seljami, hem baro seljami dži ko amaro manglo sajdimo Dizorani Zekir. O seljamija so num tumenge, afi keren mange, na mangum te prekinav efendien, znači, sar so vakergjum, počinde, znači, šukaripaja i na mangava te prekinav len, neka prodolžinen, dale o seljamija neka ovel tumende, hem ka vakerav tumenge posle da koj so ka vlezinen da o seljamija lenge da akana vakeraja selamun alejkum, tumen spodelinen o live, sar so dikhena i tema tani but senzibilno, hem normalno, moram te pazina, moram te čitina šukar o ajetija, moram, znači, te ovel amen svativa, hem moram te proverina. Samo jekh mangum te pučav tu, Sultane, te iranav samo jekh puti, korik so vakerdan, ako slučajno desinela pe, znači, adaja slučka ki Bugarija so ine, potočno e avtobusea, pa me prvo so vakerdum, akana sar manuš, sar šaj, na primer, te desinel pes maksumenge da, so maksumija, na primer, ko savo iskušenja akava vlezinela, ali na mangava akana te prekinav tumen, nego posle ki kraj ka šaj te de odgovor, produžinen tumare dersea, ali sar so vakerdum isi but pitanja. Levent, da, manglan nešto tu te vakere. Mustafa. Me ka mangav samo panda duj ajetija te čitinav, pa posle ka dav prednost me kardašeske, Leventeske, neka produžinel o Leventi. Na, but šukar, kad isi pitanje, šaj te postinen o dikhutne, kuri akaja tema samo, kobor mangena nek čhen pitanje, inam dužna, inšallah, ka da odgovor. Selami, selami me phenjake Alija. Eke agjaar, džemati muslimin, o Allahi amende jaratingja amari godi, neusavršeno godi isi amen amen. Te ovel amen usavršimi i godi, toga ni javer čhane ka haljova. Ake primer, sar šaj akava te ovel, soske i akava agjaar. Pazinen akana akava ajeti so phengja o Dehrani, dokolku na pazinaja so čitinaja, a tvrdinaja deka i agjaar, ka ovel janliši. Ama šunen akana o Allah akate so phenela, ki sura Bekara, 216-to ajeti. Ka čitinav me, Lepče. Ajde, ajde, čitin. Čitin. Ajde. Šunen o Allahi so vakerela. Estauzu billah. Ви се препишува борба, а вие ја презирате. Soj o lafi prezirate, tumen odova odbinena ili dikhena le za lošno, ili darana taro odova. Ви се пропишува борба, а вие ја презирате. Pazinen akana. Во она што го презирате, ko okova so tumen cidena tumen tari odeja buti ili dikhena la lošno odeja buti, o Allahi phenela, можеби има нешто добро за вас. А во она што го сакате, можеби има нешто лошо за вас. Allah знае, вие не знаете. Amen, amare neusavršeno godjaja, dikhaja jekh buti lošno, borba, ej, ka džav ka merav. Borba. Ama o Allah akate vakerela, šaj ki odeja borba ka kurtaline jekhe te na mudaren le. Halilen li akana? Znači, tumen i borba dikhena la lošno, во она што го презирате има добро, но вие не знаете, Allah секако подобро знае. Akava jekh, e akana, pošto dikhljam, не се случува ни една неволја што не ја допушти Allah. I nevolja. Phralalen, o lafi nevolja, našti te ovel akana me ikliljum avrijale, hajde ka samenge, arakljum 1 milionja evrija. A i savi nevolja ka 1 milionja evrija arakljum? Nego li nevolja i so sine ma posledno 10 evrija, ikliljum avrijal te kinav e čhavenge nešto hajbaske, halilen man li, peragjum o pare. Ačhile o čhave bokhale. E akava da soske i, a, Lepče, Tevbe suresi 51-to ajeti. Te dikha dali pišimo nešto akale bukjake. Enjato sura. Enjato sura, 51-to. Mašallah. Dikh tu da phen mange, Fatiha li, Bekara, hajde. Nejse. Znači, čitina i sura 9-to, 51-to ajeti. Кажи, ќе ни се случи само тоа што Allah ќе ни го одреди. Тој е нашиот Господар и верниците само на Allah нека се надеваат. Znači, akate vakeri, ќе ни се случи само тоа што Allah ќе ни го одреди. Allahu ekber. Ka desini pe amenge samo adava so Allah ka odredini le. E akana. E akana. Ka desingjola pe amenge samo odova so amen, o Allahi amenge pišingja le. Odredini, tamam. Primer, akana me mange ka postavina prašanje. Ej, Robert. Dobro. Dali okova manuš zaljubingja pe ke jekh rakli, haliljan man li, mangola la, but mangola la, Lepče. Ni daja šunola, ni dade, abe ništo na ferminola. Ama na dena la eke. Jekh dive, duj dive, kalilo jakha leskere, našti živinola bilate. Uklilo, haliljan man li, ki džamija, upre ki minara, haliljan man li, mešto ezani te delo mangola te mudarol pe, Lepče. E akana, dali akava da i pišimo te frdo pe, te mudaro pe? Pazinen, vakerava dali i pišimo. A nekoj ka phenel, oja but šužo prašanje postavine tuke. Akaleske da isi odgovor, ajde Levče, phrav amenge. Evet. 15-to sura, Hidžr. Oja. Phrav amenge. Savo ajeti? Taro 36, jekh pandž ajetija isi, odola kratko ajetija i, te doznajna dali o manuš so mangola te mudaro pe korkori pišimo taro Allahi, šunen akava akana. Taro 36-to dži kobor? 43. Euzubillahi. Znači, čitina i sura 15-to Hidžr, taro 36-to ajeti: Gospodaru moj, reče тој, дај ми време до денот кога тие ќе бидат оживеани. Ти се дава рок, рече тој, до денот веќе одреден. Господару мој, рече, затоа што ме донесе во заблуда, јас на нив на земјата пороците како убави ќе им ги претставувам и ќе се потрудам сите да ги заведам, освен твоите искрени робови меѓу нив. Ова е вистинскиот пат код мене, рече тој. Ти нема да имаш никаква власт над робовите мои, освен на тие што ќе те следат од тие заталканите. За сите нив местото на средбата џехенемот ќе биде. Тој седум порти ќе има и низ секоја одреден Džiote. Ajde, pa te završinava dva ajeti bare. Тој седум порти ќе има и низ секоја одреден број од нив ќе мине. Akana, o phral so mangla te, so čitingja amenge o Levče, i buti sine, dali okova so mangla te mudaro pe, dali akava da i taro Allahi pišimo, šunen so phenola. O Iblisi vakergja, o šejtani vakergja: Gospodare, ja Rabbi, de ma roko dži ko sudno dive. De ma roko dži ko sudno dive, rodingja o Iblisi. So phengja leske o Allahi? Tu sijan jekh taro kola, kola so i leske dindo akava roko. Hem ponatele phenola, me sijum odova so ka ikalav len taro točno drumo. Akatar trebela te haljova deka o Allahi dopuštingja akaja buti, dendi e šejtaneske. Odoleske da o Allahi vakerola: O sinovi Ademovi, džanen deka o šejtani tumenge i tano otvoren neprijatelj. O šejtani khuvgja leske ki godi, ej, ma te muke te džuvlja, oj mangola tut. Te na manga tu, frde tut. Jani akana amen trebela te haljova, pošto čitingjam tari Nisa, se od Allah, ma te čhiva akava da. O meribe našti te skratina. Ama te ubrzine to meribe šaj sar, ake agjaar. Lelum akaja čaška akana me, phergjum la andre zhori, prrr. Ubrzuvanje na smrta može so odobreniето čivo, o Devel mukhlja kaske, e šejtaneske, ama inicijator na ova rabota e na o Allahi. Robert, jekh selami te da, jekh selami samo, jekh mogućnost amare sultaneske, ake, lel mange akava pravo korkori te muka amaro manglo sajdimo, Fatmiri, znači tari Francija, soske ov poviše tano isto hadiska da nauka, znači, proširinela o dersija, adaleskoro sebepi ando mange pravo te šaj te podržinela amen ko ajeti, dali šukar svatinđem len, sar so vakergjum, znači, moram te oven pregledime o ajetija, adaleskoro sebepi o efendija kate, selamun alejkum efendi, ov sasto so na irandan ma, znači, so ko mo povik, bujrum. Sa najangleder te selamin kerav, e Allahesere selamija tire misafiren, mire sajdime cenime phrale Mehmeto Kujane, o Leven Daudovski, mo manglo phral, ujedno selamin kerava sa tire misafiren, e Allahesere selameja, rahmeteja, hidajeteja, vasijeteja, o Allah dželle šanuhu te čhorel piro rahmeti, piro uputstvo opro umeti e Resulesoro. Šukr amare Gospodarese kaj isi amen esavko jaračija so omogućini esavke phralen, esavke amare sultanen, te šaj te obrazložinen amenge, te šaj te ulaven pire vreminja, te šaj te objasninen amenge, hem te den amen evidencije, hem definicije, te šaj so popaše e Allahesoro kelamullah te haljova. Nadinava ma kaj akava jekh počasno čini, šukr amare Gospodarese kaj omogućingja. Predužinen, manglum samo, ako mire phrala omogućinge te podržinav len jekhe duje trine kuranska ajetenca ko lengiri tema. Bujrum, bujrum, Fatmir. Znači, fantastično tema koja sviginela pe mange dodeka, mora te ovav iskreno, sar racionalisti, nali, ili te vakerav tradicionalisti, isto sar ka dikha o sver ko islam, amen mora te ova univerzalna, koje ka haljojba te pre manušenge ki sfera svakonese te šaj te prilagodina, ama ake ko akava momenti but šukar miro phral Mehmeto Kujan vakergja, erati kergjum avdive aver dersi, avdive kerava aver dersi. So značinela, amaro Gospodari meninela o stanja, meninela o deredže, meninela o manuš kozom udobini pe, kozom ronini, kozom rodela, odozom, odnosno Gospodari dela le. Pa ka ovel mange zadovoljstvo, me da mire phralenca ma te la but vreme, samo nem šukar zdravstveno džanena, a tajsa već ko trin isi ma panda jekh termini. Pa ka nadinava ma mire phrala, neka keren dua, jer stijačum taro dua mire phralengere, šaj ka ovel jekh iskreno dua taro nesave mire phrala. Amin. Amin. Kote amaro Gospodari ka čhorel piro rahmeti. Me bi zamolinava amare phrale e Mehmeto Kujane te ukujini amenge jekh fantastično ajeti tari racionalno sfera, koja kolesiri tema, koja ka animirini amare gledačen, odnosno ka raspoložini, te prevedinava termini, ili ka udahnini, ili ka kerela amen te ova hari sar podživde, ili ka osvetlini. Znači, baš ko akija tema so phravgela mire phrala. Ama pred te recitirina hem te phrava akija sura, sar prvo te vakera deka akija sura i tali jekh čudo. Hadit. Jekh fenomeni, mašallah. Sar fenomeni. 57 hem 57, 114. But interesantno. Šukr e Devlese, isi jekh zabeleška kana aljum sigate taro Sarajevo, a so muftija arakhle o narodo zabeleška. Sar akana ko intervju te iklove, te arakhe jekh zabeleška, hem te tvrdinel, a o naučnikja i tale, znači, adala kola i tale ko šukar drumo, akava ine, okova ine. Na, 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 na. Greška izrazingja pe o muftija, hem rodingja oprost. Taro Sarajevo kerava lafi. Nego o Kur'ani i talo adava, kova tega i nauka but hari slabo hine la, te vakerav, predmetija, hine la raspolaganje te šaj te otkrini otkričija e Kuranesere, ama šukr e Devlese avdive i nauka barvalili, vakerava barvalili, sovaja fizička, te vakera, ili but avera materijalija, kote pomoću adala sredstva otkrinena o čuda e Kuranesere. Ake, na primer, sar i sura Hadid, i tali jekh naučno sura sastrn. Ne sebep te vikini pe sastrn. O sebepi sose baš toliko centar e Kuranesoro. 57 hem 57, 114. Odozom da suri isi amen ko Kurani. Ma te bistra kaj ko centar e phuvjakoro isi amen sastrn. Hem korkori amende da isi ko centar e manušesoro sastrn. I adalese akava jekh naučno dokazimo ajeti, ka molina me phrale te čitin le 22-to ajeti ko sure Hadid, taro lengiri tema, te podržina ma, taro racionalno dikhiba, lenge tema e. Ako isi dozvola, prvo tutar sar voditeli, hem taro mire phrala. Ekvašto Kurani, 57-to sura, ajde, mašallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ние секоја неволја што ќе се случи на земјата и меѓу вас е внесена во книгата од порано. Allahu ekber. Mašallah, Fatmir. O Allah neka nagradini tu. O Allah neka nagradini tu, akale lafe. Создадена, од нас создадена неволјата. Што Allah навистина е лесно. Znači, akava jekh, ake o šejh efendija ka objasnol, znači, и секоја неволја што ќе се случи на земјата и меѓу вас е внесена во книгата од порано, од нас создадена, што за Allah навистина е лесно. Садaka. Mašallah. Levhit Mahfuz. Mašallah, mašallah. E akana, dodeka me čitinava bosansko Kurani, pa hari proverina ko arapski, hem dikhaja musiba, ili musibeti, sar so vakergjan e točka, me pratingjum tu precizno, dok na jum le uključimo, but ispravno kergja mo phral o Mehmet o Kujan lafi, hem mo phral agjaar o Leventi, me len, znači, ko akaja sfera racionalno podržinava len i te kako, znači, odgovarajući vakerava, akate mora te ovel amen tevekul te Allah. Soj ko prevod tevekul te Allah? Jekh manuš maškaro amende, ako nane le pouzdanje, te pouzdajnel pe kaj piro gospodari, neka rodel peske avere gospodare slobodno. Slobodno neka rodel peske avere gospodare. Ama, akava ajeti objavimo bute sferenca, amen ka pokušina jekh taro jekh duj sfera te vakera. Tari zahirsko dimenzija, odnosno tari vidlivo dimenzija, hem tari nevidlivo dimenzija. I vidlivo dimenzija, nijedna nevolja ne zadesi zemlju i vas, a prije da vam damo, ako nismo ju upisali u našoj knjizi. Značinela kaj o Allah dželešanuhu azze ve dželle isi le jekh svojstvo, šungjum e točka me phrale, vakergja kada. A isi kader da, kada hem kader, so but manuša ko akala teme hari te vakerav na vlegujnena, sose čače tani sentimentalno tema, sar so šungjum o Sevgjuli vakergja, dava le pravo, sentimentalno tema. Manuša trebela te oven but pripazliva, znači, ked kerela pe lafi bašo akaja tema, mora te šaj e gledačenge te ova jasna, isi ajetija kote so ka smatrinen kontra khuvena e Kurane, na za žal, nego kerela pe lafi za vremenski period, but i bitno te dikhen o povod objave e Kuranesere. Te šaj te haljoven keda o ajeti avena, hem ko save slučke avena, soske da avena. E akana i prvo dimenzija, odnosno i strana. I vidlivo agjaar sar so dikhaja, eke, desingja pe, mo phral vakergja, adava avtobusi, nakhle o manuša pa čhaore da hine, ama akale kuransko ajetea mangjum te podržinav mire phralen, kaj adava musibeti, adija nevolja, zadesingja adari, ama amaro Gospodari angleder adava pišingja le hem džangja le. Sovaja sar. Dolžna sijam amare gledačenge te šaj te objasnina. Znači, ki vidlivo dimenzija, ov i tano adava so pire džandipnaja isi le svojstvo El Alim. Lesoro džandipe obuhvatini sa, pire džandipnaja angleder džangla hem pišingja, i adalese amenge ko Kurani Kerimi, angleder 1424 berš, dingja amen akija informacija. Ama neko avela porano ko dokumenti, neko avela pokasno, pale šukur amare Jaračijase so dobinaja informativno znanje. Znači, informacije taro znanje. Adava isi ko Kurani termini kote nakhela za informativno znanje. Isi amen, znači, očividno znanje, hem isi amen vistinsko znanje. E akana, tari aver dimenzija, akava ajeti dikhava le avere, znači, jakhenca. Sar? Nemojte reći Allahu ono što ne znate. Allah nije naredio čovjeku da čovjek čini bestidna djela. Allah je naredio čovjeku dobra i pravedna djela. I svaki čovjek će zaraditi ono što je zaslužio sa svojim rukama. Naprotiv, o Allah dželešanuhu azze ve dželle, akale kuranska ajetenca, tari akaja dimenzija, mangava te objasninav e phralenge, deka dikhela pe kaj o Allah mukhlja tut, mo phral, ko jekh volja slobodno. Ama, ov džandindo tu so ka kere, savo ka ove fatmir tu, i adalese adava so zadesinela tut, zadesingja tut, sose tu adava rodingjan. A ma te prepišine tire Gospodareske. Pa adaleske kako šaj jekh pana kuransko ajeti, o krlo miro nane šukar, ko sure Safat, ka zamolinava mare phralen, te ukujnen me 96-to ajeti. 61-to poglavje. Levent. Safat, dimi, šejh efendi. Oja, ajde, oja, čitin tu. Čitin tu, Robert. Safat ili Saf? Safat. Koja sura, efendi? Redovi. 96. Redovi, 61. 61-to sura, koja ajeti? 96. Saf. Stroj. Te na grešingjan, savo ajeti, Fatmir, izvini. Saf, 96. Greška i. Na, greški nan. Safat vakergjum, Safat. Safat, aver, nane 61 Safat. Safat 37, Levče. Tamani, ajde, čitin. Ajde, čitin te mangan, sa e. 37-to sura, tamani, savi ajeti ine? 96, mo. 96, euzubillahi. Znači, kate vakeri, aj pana jekh puti ka ponovinav, te šaj o phralja da te pratinen. 37-to sura, Safat, redovi, značini, 96-to ajeti vakeri: Koga Allah ве создава и вас и тоа што го правите. Кога Allah ве создава и вас и тоа што го правите. Akava kuransko ajeti tano but interesno, em but, te vakerav, specifično mange, nali, mire gogjake te šaj miri godi te primini le, sose akate vakerela: Stvorio sam vas i vaša djela. Znači, ov kergja amen em amare bukja. Em but i jasno, definitivno. Znači, ama eke mo razum našti prihvatini le, taro adava so, nali, me jum slabičko, me jum manuš kova nane ma kapaciteti te haljovav le odozom, ama hajr, inšallah, eke isi amen phralja da, isi amen avera da phralja, kote ka šaj te barjaren so amari tema te buljaren, em te šaj te haljova i suština. Zatim, sar so phengja o Sevgjuli, te na ova prema amaro Gospodari, te na grešina, so i bitno, te džana te ovel amen potpuno pouzdanje ko amaro Gospodari. A adava i tano tevekul te Allah. Potpuno pouzdanje. Tevekul te Allah. Pozdravinava mire phralen, čestitinava lenge fantastično tema. Samo agjaar te napredinen. Ujedno te raduinkerav me phrale e Levente, te vakerav lese kaj angjum sa o tomija taro Zakir Naik em taro Ahmed Idar. Mašallah, mašallah, Fatmir, raduinkeri ma. Da, mašallah. Da, da. Ka rode ma ko privat, inšallah, ka pokažinav. Ma bistre te bičhale ma o Kurani so bekingjan ma e. Angjum, angjum, šukur taro Allah dželle šanuhu. E, kaj, šukur, Fatmir, ov sasto, Fatmir. Selaminkerava sa najangleder akana mire phrale e Sevgjule so omogućingja mange akala 2-3 minutija te ulavav tumenca, em te spodelinav ko tumari tema. Ako grešingjum, rodava tumendar hak, mašallah, mire mangle phrala, te oprostinen tumare phralese. Manglum samo te ohrabrinav tumen, em te ikerav tumen ko akaja tema ujedno, em te ova delo tumendar, kaj tumaro phral i uvek tumenca. ujedno amare gledačenge te šaj te ova jasna. Selamin kerava, znači, sar so vakergjum, mire phrale e Dehrane, odnosno Mesako Sevgjuli džava, ama hajr, inšallah. Jekh ima. Isto e. Phrale, Allahesere selamea, Mehmeto Kujan maksus, agjaar te tuke da, Levent, a posebno sa mire phralenge kola so na dikhava ni jekh komentari, selamin kerava len. E Allahesere selamea, rahmetea, bereketea, hidajetea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mada mi si but panda teme šaj te kerel pe sar tari hadisko da nauka, koja džala ki racionalno sfera ili ki tradicionalno, ama verujnen kaj osetinava ma slabo, osetinava ma slabo, taro adava aspekti, ke manglum samo duje kuranska ajetenca te ohrabrina amen, em te podržina ujedno me phralen. Eyvallah, sar so vakergjum preska, znači, ov sasto so na odbindan man, em sar so vakergjum, te ohrabrina, znači, programa koja sakonestar ko pobarvalo, em po šukar objasniba. Me ka zamolinav sa e dikhutne kola so tane momentalno ko chat ili live, ili pokasno so ka dezinen ko kola, isi tumen pitanja, znači, so amaro efendija o Fatmiri ikerda, znači, po sohbeti, tumen šaj privatno da leja te keren lafi, znači, te javinen tumen leske ko lesko Facebook, hem te pučen le poopširno tema, ov sekogaš tumenge rado adate, hem te objasnela normalno ko pošukar točke. Eyvallah, Sultanum, so inan le mancar, ov sasto so na odbindan ma, sar so džanea, znači, me sekogaš inum tumenge, koga isi sako nešto, em pale ka vakerav, oven saste so tumen podržinena man ko but thana, hem ko objasniba, hem phralenda kola so tane ko live momentalno so objasnina ko poopširno točke olenge o džandipa te bajraren le ko islamijeti. Eyvallah, ov sasto efendi, te ove sasto amenge te iljadine, eyvallah. Barabar tuva. Selam alejkum, ja huere. Ve alejkum selam. Illahu. Alejkum selam. Ka šuna amen ko privatno, illahu. Inšallah. Džemati muslimin, manga. Izvini. Ajde, ajde. Kerman efendi, ajde, ko ine amaro sajdimo, cenimo Fatmiri, so mangla, znači, sar so vakergjum preska, te bajrarel amaro džandipa, hem eventualno, znači, te ohrabrinel amen ko asavke nise kola, palem sar so vakergjum, znači, tumen šaj te pridružinen tumen, znači, ko privatno leske, ako slučajno, znači, ov so objasninda te nane tumenge jasno, te pučen le, soske ov nane tano momentalno akari te pučen, te postavinen o pitanje, pa del tumenge odgovor. Hem amen, na primer, kobor so šaj, ake akale duje phralencar, te šaj te produžina amare emisijaja. Tu manglan nešto te vakere, Robert, Rum? Evet. Me bi mangav sine avdive baši akaja tema, sar jekh zaključno ajeti te čitina, pa posle ka da e Levente isi le disave ajeti, ov da te čitinol le 5-10 minuti, ako bor ka džal, zavisinela prema o vakti, o vreme, sar i ograničimo. Odoleske me ka mangav tari mi strana panda kava ajeti samo. Čiti, čiti, o selami, af ker mange. Dali ka šaj te da jekh selami bašo amaro manglo sajdimo Ajrullah, golem selam do tebe, efendi, fala što si so nas i golem čest mi je što ne pratiš vo naše socijalne mreži. Eyvallah, bujrum, efendi, afi ker mange. Evet. O Allahi ki 13-to sura, sura Rad, ko 11-to ajeti vakerela agjaar. Estauzubillah. За секој од вас, пред него или зад него, има двојни мелеци кои бдеат врз него. По наредбата, пазинен, по наредбата Аллахова, мелеците бдеат врз нас. Аллах навистина нема да ја измени ситуацијата на еден народ, се додека тој народ не се изменува самиот себе си. Е акана. Avola. Ако Аллах сака да му нанесе зло на еден народ, нема никој што може да му се спротистави и за нив, освен Аллах, нема друг заштитник. Dokolku o Allahi mangla jekh zlo ili jekh šerri te mukol e manušeske, isi li nekoj koj bi sokiknol karšiluko e Allaheskoro? So značinela akava? Aha. Pa neli amen stalno vakeraja deka koga Allah nešto ke reši, samo ke kaži biva i toa biva, gotovo, taka li? Znači, keda o Allahi mangola te vakerol disavo zlo, ka dolol amen. Ka dolol amen. Hem nikoj našti te sprotistavini amen. Ama apsolutno nikoj. Odoleske, džemati muslimin, e Allaheskoro rahmeti nek ovel upral tumende, upral amende, inšallah. Zahvalno sijum but, but sijum zahvalno so dozvolingja amenge amaro kardaši, amaro Dehrani, te ikerol pe akaja tema, pakjan savi lesar kerdi akaja tema, baši odova so desindilo, inšallah, o Allahi so nakhle i dunjaja, lenge o dženeti, e familijake o sabri, ka dav o lafi dži ko amaro phral, ko Leven Dautovski. Bujrum, Levče, kardaš mo phral. Ov sasto, Robert, so dea ma govor. Isi amen jekh komentare kate baš čitinava taro amaro phral, nek ov sasto, Aziz Šejh Kaderi, vakeri, ma vakeren, čeren lafi taro kaderi, soske o kaderi tano tajna e Allahesiri. Znači, o phral pišini amenge kate, te na kera lafi taro kaderi, taro Kurani ni sminaja te čitina ajetija, ke agjaar svatinen o manuša. Levče, ka zamolinol tut o phral, ma dikh o komentara, iker tu ki ajetija so isi. Nane problemi. Me džanljum, odoleske me počningjum, ako pratinea ma, tu džanea, me odoleske počningjum e lafea kader, okola manuša so na haljovena korane. Dobro, dokolku o lafi kader značinola sudbina. Aj, molim tumen te objasninen mange sura Kadr so značinola, so phenola Allahi. Знаеш ли ти што е кадер? Noćta Kadr, подобра од 1000 месеци. O Allahi phenola o lafi kader podobro od 1000 meseci, tu phenea zlo. Muke asavke piličke, Levče, nastavi. Ako nane holi, nego o mišljenje lengoro mangava te kerav le jasno to. Znači, ov vakeri ma keren lafi taro Kurani. Amen Kurani čitinaja kate. Amen na keraja ništo aver lafi. Me sijum iskreno, hem ka ovav iskreno. Koj mangola neka vakerol. Okova manuš so vakerola ma keren taro Kurani lafi, samo o Iblizi amenge vakerela ma keren taro Kurani lafi. Inšallah, Allahi neka kerel le meleko te ovel. Šeh efendim, selamun alejkum. Bujrum, efendim. Selam alejkum, Mustafa baba. Ve alejkum selam te kerav. Sarinenge selami tumenge. But radosno sijum. Odovakar radosno sijum so me phrala napredujnena but angle. Pogotovo amare čhibjake, so amare dijakere čhibja i čhib keraja lafi. Jekh baro selami dži o Dehrani, dži o Roberti, Mehmet o Kujan. Čače da o Kujan Mehmet. Čače da odova so čitinela o Mehmeti tano. E phraleske da te kerav jekh selami. O Fatmiri čuva tumenge jekh duj ajetija, aj me da ka pokušinav jekh duj trin ajetija, da ka proširinav but. Ajde, bujrum, bujrum, baba, šejh baba. Baš akana o Roberti, odnosno Mehmet o Kujan vakergja, so o lafi kada ili kader. O lafi kada značinola nešto so slučinola pe ili dogodinola pe. A kate uključimi samo e Devleskiri volja. Aver ništo nae. Znači, volja, volja. O Fatmiri mo phral vakergja tumenge, dejmo tumenge jekh tikno delo. Relativno jekh tikni volja. A nae odoja tumari volja celo. E akana, molinava tumen te phraven ki sura Nisa, 79-to ajeti te čitina le, me ka citirinav le, pale nek čitinol le o Mehmeti. Mislinava o Roberti o phral. Vakerela: I srekja koja so avela tumenge, obratinen vnimanie, taro Allah. A o zlo ili nesrekja koja so ka desinol pe tumenge, tumendari. Tamam. Pazinen šukar. Tamam, e baba. Šukar. A? Ajde te objasnine amenge akava baš, asavke pitanja rodingjum, taro phrala, mislim ka pišini neko, e akana, o pruno ajeti vakeri sve od Allah, i lošo i dobro, a o teluno ajeti vakeri dobroto koje ke ti se sluči, znači o šukaripa kova ka desini pe tuke taro Allah, a o lošno so ka arakhel tut taro tutari. E akana te šaj te objasnine amenge, Akate i krilo sar kontradiktorno, ama ko Kurani na postojini kontradiktorno. Te šaj phralenge te objasnine tu. Akana ka objasninav. Ko Kurani nikeda o ajeti, ajeteja nae tano kontradiktorno. Ili ko jekh ajeti o lafija te oven kontradiktorno na smejnola. Samo Allah ka ovel kontradiktorno te kerol korkori pe kelamencar lafi. Odova i katastrofa. Međutim, so akana akate i buti? Akate i buti, o manuš grešinola, a o manuš da kerola grevija. O greške džanola pe sar kotar avena em kotar predizvikunena. Međutim, but i bitno amenge o grevija. O grevija da kerena amenge, za da ki o Allah odova te pe voljaja te odredinol. O Roberti točka vakergja, o Devel mukhlja tumenge melekja. Isi tu melekja kola zaštitinena, bravo Robert, ko pravo sijan. Ama isi melekja da kola izvršinena i buti, soske tu khuvgjan ko grevo but. Štom khuvea ko grevo but, automatski e Devleskiri odredba, e voljaja zaedno avola, pa i kazna da izvršinola pe. Akana akava so ulo ko e avtobusea. Ate ma te khuvaj but hor, me da ma te grešinav, o Del nek oprostinol sarinenge amenge. Odeja leskiri odluka. Odeja leskiri volja sine. Ov agjaar vakergja, pa mora te ovel. So leja, ka phanda amen jekhe lafeja. Ov koga mangela nešto te kerol, ov samo vakerela te ovel, em momentalno ovel odova. Nae le pravo nikas ni te mešinol pe, ani da te vakerol, te prigovorinol. O Fatmiri so vakergja tumenge, o phral, but radungja ma ko Safa sure i 96-to ajeti. Me vakerela tumen stvoringjum, em tumari buti me kerava. Pa pučaja amen, amen akana. Pošto ov kerola amari buti, amen so keraja? Kotar akana amendar iklola nešto proizvod? Znači, amen nae amen ništo. Pošto ov kerola buti amendar. E akate tano nešto sosmi aver khuvola ko tesavufi. Ko soj ko tesavufi, akate o Allah dželešanuhu vakerela amenge kaj leskoro delovanje, o efali leskoro i tano. A istovremeno, o sifatija da leskere, o svojstvija, istovremeno o biće da, ili o zat, o ličnost, ili sar te izrazina ma, sa i leskoro. Amen samo so keraja, jekh predstava, kaskiri, leskiri, soske sa o pojave tane sa e Allaheskere. Sa o pojave iklona taro rububijeti e Allaheskoro. Ka irana ma pale ki tema. O lošno kada ka desinol pe tuke, džan ki mo phral, gudlea kaj tu khuvgjan ko disave grevija, aj beš mo phral, harica, rode oprost, rode tobe bašo adala grevija, vallah bilah o Del tuke ka smaninol adala. Mesto te odova te ovel, ka ovel nešto aver. Soske, ko grevija but khuvgjem. But siem ko grevija, odoleske da slučinena pe agjaar bukja. Me manglum samo odova te vakerav, a inače, sa so slučinola pe, sa so dogodinola pe, samo e Devleskere naredbaja, leskere odredbaja. Ote ma te khuva, ma te mešina, čak o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja jekh hadisi. Ako nae tumen baro znajne bašo akava šovto, sar imansko te narečinav le, ma roden, vakerela, ma khuven adate, nae tumen pravo. Amen da ma te khuva okote, kote so na reslem, me prvo povlečinava ma, nego samo te la o ajetija te čitina. Dikh, 64-to sura, 11-to ajeti, te mangla Robert te čitine amenge sar vakerela Allah. Molim te, Robert. Koja sura? 64-to sura, 11-to ajeti. 64-to sura, 14-to ajeti. 11-to ajeti. Po harica čitine mo. Te mangla. Fatiha li, Nisa li? Ajde, ja sam inja. Oja, oja, oja. Na, Bekare, Bekare. Dobro. 64-to, kova ajeti, efendim? Tegabun, 11, 11. 11-to. Čitingjam la kja. Čitingjam la preska, oja, ama ako pale, efendim, ajeti dola amen, mora te povtorina. Estauzubillah. Ako. Никаква неволја не се случува без одобрението Аллахово. Оној кој верува во Аллах, го управува срцето свое. Аллах знае све. Te ove mange sasto, o grevija amen keraja le e kalbeja, na keraja le čhivjaja o grevija. O grevija e kalbeja, soske amaro kalbi nae pročistimo, Nae tano soske, ama isi tu kalbi mulo, sasto hem nasvalo. Evet. Adalese lazimi. Jekhe ajeteja. Bujrum, bujrum. Amen, kola so mangaja te čitina ili te ukudina, amenge, mange naročito najomiljeno ajeti taro Kurani ko čitiba, ko ukudiba i tano sura Bekara 286. Pazinen. La jukellifullahu nefsen illa vus'aha, laha ma kesebet ve alejha maktesebet. Bravo, bravo, Robert, čuminav tu ko muj. Bez te halova, ukudinaja ko džamija ili palo namazi. La jukellifullahu nefsen. Bez te illa vus'aha, alejha ma kesebet. Allah nea opteretuva nijedna duša nad možnosta nejzina. Nea opteretuva dušata. Ama dik pale tele so pišinela. Nejze i pripaga ona što si go spečalila na vistina, i dobroto i zloto. Akava. Na, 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 na. Akava ajeti čitin mange šem sure, ko šem sure, ov dingja i duša, hem ko zlo te upatinola, hem ko šukar. Pa ov kori ka opredelino pe. Te ove sasto, efendi, te ove sasto. Tu da te ove sasto. Alejkum selam, alejkum selam. Izvininen mange akala me phralja, kobor so šaj te pomožina me phralen, onda man mangava te pomožinen. Nae bitno breša. Tumen da oven saste. Amen šaj te sikljova te savke efendije. Oven saste, te del tumen do sastipe sarinen hem sa so šunena, tumare familijake. Mangava te podržinav tumen, mangava te podržinav tumen, šunav tumen celo vreme, te del tumen do sastipe sarinen. Samo agjaar te dža angle, jekh jekhe te pomognina, jekh jekhe te manga, jekh jekhe te poštujna. Ako nešto na džanava te vakere mange sar phral, ako džanava sar phral te vakera tuke. A nae odova poniženje, te le mandar nešto ili te lav tutar. Na, na, na. Ake akava i tano, okova i tano o lafi kova so čače, keda ka mange ma, te mange ma samo e Devleske bašo zadovoljstvo, e Devleske ko anav. Hem agjaar da te ačhova, selami te kerav tumenge sarinenge, but šukar tumari emisija, pogotovo selami dži o Dehrani, ake dži o mo phral da o kardaši mlo, ake dži o Roberti da Mehmeto Kujan. Te ove sasto, oven saste, baba. Produžinen tumari emisija. A me kobor so rodijum ko Kurani, Robert, ve bil kaderi hajri ve šeri min Allahu Teala, nema u Kurani. Nema takvo nešto. Isi, isi, baba, isi. Isi, akana ka čitina. Ajde, mangava baš te čitine. Ajde. Preska dengjan amen odova ajeti, 21-to sura. Gotovo, gotovo, gotovo. Allah dengjan, gotovo, na mangava. Gotovo. Šeh efendi, me beršencar, mora te izjasninav akava. Me beršencar mučingjum man o dersija te kerav len ko romane gadžikane, te šaj te haljon o phrala, te šaj te haljon akala poterne generacije. Akana me li ačhiljum tuke te objasninav arapsko ajetija? Tu džanea len ili okola. Ama amare phralenge eke. Ama keda bešlum harica ni poviše te dikha arapsko, primer, aha, okej, o lafija i ote andre. Te ove sasto, Allah neka nagradinol. Tu da neka nagradinol. Samo šaj te vakerav ko krajo. But obratina baro vnimanie ko kuransko ajetija, pogotovo ko ajeti ki Džuma sura ki dujto. Ov vakerela: Me nepismeno manušenge bičhagjum poslaniko maškar olende. Dikh soske, najviše so svidžinola pe mange. Te očistinol amen, te očistinol amen, melale siem. Mašallah. Ake odova. Akaleske najviše mangava akava ajeti. Sa mangava, ama akava ajeti najviše. Te očistinol amen, melale siem. Na džangjem bašo mudrost e lileskoro. Ja. Allah dinea. E, ake adaleske, selami te kerav tumenge, aleyküm selam. Tumare rakjane ko, produžinen tumare emisija, Dehran, but šukar i emisija tumari, but svidžinola pe mange. Aleyküm selam. Te ove sasto, šeh. Eyvallah, sultanim. Eyvallah, sultanim. Eyvallah, selam aleyküm, baba. Šeh, baba. Akava i tano so mangum da zatem te vakera, te dikha, znači, taro poveke strane o misliba baš akava dersi ili potočno akaja programa. Sar so vakerava, znači, sar so vakergjum preska da o šef Fatmiri ko iklilo, te isi tumen so pučiba, znači, tumen šaj te keren ko privatno da e šej Mustafaja da isto baš akale tematar lafi, em normalno ka objasnil tumenge poopšireno. Levent Efendi, tu inan ine preska ko lafi, a lela odma o šeh Mustafa o than, produži. Nane problemi. A ka zamolinav te šaj, ako slučajno isi, samo hari sabri e amare sultane e Sefere, posle ka čitinav to komentari. Komentari. Ka čitinav posle, akana momentalno, znači, isi amen panda hari so treba te objasnina pe, pa posle ka irana amen ko prašanja. Evallah, bujrum, sultan. Ov sasto Dekran, nek ov sasto amaro šejh baba Mustafa isto, so khuvgja ov da em o Fatmiri. Znači, amen rodaja podrške taro poviše manuša so isi len isto mišljenje amaro. I neka nagradini len o Del, inšallah, lenda. Samo te nadoknadinav kuri akija tema taro Fatmiri, but izvrsno dingja ajeti, o phral, ma te ava ki zabluda, te pišingja o Allah ko Levhit Mahfuz, e akana o pišiba avela but ki zabluda, i o phralja nane len čisto odgovor, pa ka pokušinav te razjasninav adava pišiba e Allahesoro. Znači, Dehran, ako šaj de jekh odgovor, jekh pitanje, ako može, džala jekh te čorol, ili džala te mudari, dali o Allah pišingja lese adava? Pa sar so vakerdan preska, znači, kole ajetea, o Allah, o šukar bukja avena taro Allah, o bilačha avena, znači, korkori tutar, potočno e manušestar. E, akana, pišimo dali na? Piro mišljenje. Na. O babo Fatmiri dingja amen, nane nisavi nevolja, nane nešto te na ol zapišime ko Levhit Mahfuz. Čisto ajeti dingja tu lo točka. O čoriba pišimo li? Vallahi pišimo. O pljačke, ubistvo, o silovanje, što ti ja znam, sa o zlo, o lošno, dali pišime ko Levhit Mahfuz? Pišime apsolutno. Ama akana o pišiba, si le duj varijante. O Allah so odredingja kobor barvalo te ove i rska tiri, e Allahestar pišingja la. Kobor čhave ka ovel tu, murš, čhaj, pišingja o Allah. Isi o Allah so pišini bukja, a isi o Allah so pišini so dikhlja. So čorge, so mudarge, o pišingja so dikhlja samo. A na o Allah te čhol, te čorol, te kerol. Znači, athe avena ki zabluda o manuša o pišiba e Allahesoro. O Allah pišini so dikhlja, o mukhlja amen ko test kuri akava dunjaluko, te položina i te iskušini amen koj pošuže delja ka kerol. I ov džanela, nane so na džanela angleder. Ko Levhit Mahfuz sa i ubistve, i o čora, i o lopovja, sa zapišime i tale. Ama akana o pišiba, duj pišiba, znači, so dikhlja o Allah pišingja, em pišingja so ka ovel. Znači, ode hrani kol barvalo, ode hrani kol le adobor čhave. Tu kobor te mange čhave našti ola tu. Kol tu adobor kobor o Allah dela. Murš našti kerea tu, čhaj našti kerea. O Allah so ka del tu. Allah o pišiba, e Allahesoro te vakerav. E akana o barvalipa, o iskušenje. Znači, ma te svatina pogrešno, o džemati ma te haljol, znači, sa taro Allah avela, i o Allah čhela i ko džehenemi, i ko dženeti, ov kas mangela. Na. Dobro, može da. Ma kate jekh pučiba, akana, pošto navedem akana, mislinum, jekh 10 sekunde, dali te postavinav le akana tu Leven Efendi ili na? Šaj, šaj. A pošto phradem akaja tema, šaj nekaske te ovel so kerela pes, zaista, nane te ocenimo, ama moram te vakerel preska, našti jekh murš te ovel džuvli, em džuvli našti te ovel ko murš. Kerea akana taro homoseksualiteti li lafi akatar? Na, taro maksumija. O Allah te pišingja tuke te bijangjol tuke murš, murš ka bijangjol. Te pišingja tuke o Allah čhaj te ovel tu, ka ovel tu čhaj. Isi nekase na dela čhave. Kobor te mange te kere čhave tu našti ola tu, nego Allah kase mangela dela, čisto ajeti akava. Adava geljum na ko polja. Жената не може да забременува без одобрението Аллахово. Жената трудна не може да остане. Јек. Машалла. Машалла. Дујто бути. Amen ko starti vakergjam disave bukja, save bukja. O Iblisi rodingja taro Allahi frsati, vreme, dži ko odova vreme rodingja dozvola taro Allahi, dozvola, savi dozvola rodingja. Te ruminol o brako e manušeskoro. Rodingja dozvola taro Iblisi te čhivol tut dive rat ki kafana te pije. O Allahi dengja le. Ama o Allahi vakergja tuke: Me mukljum tuke, ja Muhammed, me dengjum tuke akava kitapi te sudine maškar o narodo e kitapea. Znači, amen trebola te haljova soj taro Allahi, ake soj taro Allahi. E pa bijandilo jekh maksimi trine šerencar. Taro Allahi li akava? Oja, kardaš, oja, soske o Allahi vakerela ko kitapi: Amen obeležinaja e maksimeke dajakiri utroba agjaar sar amen mangaja. Sar o Allahi mangola, agjaar jaratinola e maksimeke dajakiri utroba. Koj sijum me te phenav sar šaj te jaratinol trine šerencar, duje šerencar ili te phena nasvalo kova. O Allahi, ama ma len sa taro Allahi, o Allahi dopuštingja, dengja, muklja o Allahi uzi peste jekh hovavno Allahi kova so ka ikalol tut taro drumo e Allaheskoro. Subhanallah. Gotovo. Ej Adem, čače li o Allahi vakergja ako haljan taro kava kaš ka mere? Na, na, nae te mere, ja Adem. Nego li ka oven melekija. Šun trikija o Iblisi Ademeske. Ka oven melekija. Preska so postavindum o pitanje, ka pučav tut da tu, Sultanom. Dali uopšte ka šaj te objasnine, znači, akana, pošto isi amen, živinaja ko 21. vek, ake sar so vakerea tu, isi dovoljno problemija, problemija ka šaj, na primer, ka meta problemija. Ama isi manušenge akava nane tano problemi, nego normaliteti, čak suviše ola verujnena da, deka bijame ko pogrešno telo. Znači, sar so vakergjum preska, deka navedime tane, znači, sar murša, a posle ola promenina pe ko džuvlja, kori so vakerena, me inum pogrešno teloste bijamo ili bijami. Sar šaj akale manušenge te ovel so vakerela pes, dali akava tano so vakerela pes, o Allah so mangla ili o manuš odredinela peske akava? Akana hari našti tari tema fikeren mange, soske akava man zaista but, but mučinda man akava prašanje, mangava te pučav dali uopšte zaista o manuš akate odredinela peske akava ili palem, sar so vakerdan tu. Bujrum, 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 efendi. Aj, ka dav tumen taro Lut odma o ajeti. Znači, o Lut vakeri, isi jekh ajeti: O narode moj, еве ги ќерките мои, o manušalen miralen, ake tumenge me čhijen, na lesere čhija. O mangela te vakeri, o čhija soj kurjadija disar ko diso, odova Lut soj ine, tumen opomeningen, umesto te džan džuvlenge, džana muršenge, o Allah ka kaznini tumen but akaleja. I avela naređenje Allahesoro kazni, o Allah kazningja len sar nijekhe narodo džitagani. Znači, akava i apsolutno i slobodna volja kerela la o manuš. Akate o pol so mešinena murš muršeja, džuvli džuvlija, akava i strogo zabranime ko islam. Dikh, o Allah muklja pi holi upro lende toj vreme. Znači, Lutose narodo uništingja len. E Lutose vakergja: Ka le te porodica i ma irin tu palal te dikhe. Sose vakergja adava lafi? Adava lafi vakergja le, but strašno ka kaznini, ma te dikhol o Lut, o strašno kazniba. Adava than sine Sodoma, Gomora, lepče. Mašallah, taman. Znači, to pitanje soj dingjum tu le odgovor. Adava i slobodna volja manušesi. Subhanallah, isi amen ajeti, isi amen čisto ajeti da zabranimo te dža Znači, današno vreme so dešini pe, za da o Allah te kaznini svakone narodo, ili svakone narodo te nagradini le prema adava, džanea so ka ovel. Akana tu trudinea tu za nagrada dobor, nagradini tu, nagradini tu. I svako trud, pa džanea kaj keresa, nijekh čistači nane te ovel avri više. Svako prema po trud. Nego Allah kerel redo. Eli, si jekh ajeti vakeri, za da bi te kazninav svakone manuše prema lesri kazna, me ka uništinav celo dunjaluko, vakeri. Kova manuš na grešini avdive. Eli pa, isi jekh ajeti vakeri, mada me džanava divesro so kergjen, ka čhivena tumen, te soven, me merakerava tumen. Ama me tumen vazdava tumen pale, i mukava tumen dži ko odredimo vreme te živinen. Znači, o Allah tano milostivo, na kaznini adobor kobor o manuš so kerela, za da te kaznini manušen prema greškasa, nijekh manuš ko dunjaluko nane te postojini garantno. Akala i čisto ajetija sa kuranska. O Točkara postavingjan jekh šužo pitanje tari tema, ma te, znači, ki tema inam non stop, šukjor niklovaja ič tari tema avri. Postavingjan mange od početak nešto taro tikno bebe ili meriba, sar ine adava, malim te dav tu odma odgovor. Afi ker o tikno mancar tano, na mukjol ma ki mira. Selam alejkum. Egna, degna na šungjove. O čho pištino, leske čhadum, afi ker mange. A, okej. Okej. Ajde, ka produžinaja tenca dalje, znači, amen džaja, inšallah, ka pokušina te razjasnina kate dosta ajetija tari akaja tema. Znači, so avela taro Allah, so isi amen ajeti, sa avela taro Allah. Isi amen jekh ajeti, znači, ki sura Junus, 12-to sura, vakeri, ava, 12-to sura, 67-to ajeti: Amen našti te spasinav tumen taro adava so o Allah tumenge odredingja le, i vas pripadini samo les. Proverinen akava ajeti, but šužo ajeti tano, znači, sura Junus, 68-to, ava, 67 ajet. Si ma ajeti interesantna, so šaj te era te kera poviše vreme te šaj dingja amen o Dehrani Robert. Evet, evet, amen di, tute naročito, lepše, džanava deka isi tu bajagi ajetija ikalde skoro, ako na but, ama jekh 20, 30 ajetija sa ki akaja tema ikalde, kola so tu mučingjan tu, leske Allah ka nagradinol tu, da. Bujrum, produžin. Ajde, samo ari, znači, taro Allah so avela, šaj te potvrdina panda bukja so avela, o džandipa e Allahestar, i sura Bekara, 269-to ajeti vakeri: Ov daruini džandipa kase mangela, a adava kase o džandipa dindo lese, dindo lese baro šukaripa, a samo džande e gogjaja i pouka prifatinena la. Znači, o Allah daruini džandipa kase mangela. Znači, pale dikhaja, irinaja amen ki tema, i dži ko džandipa da so isi amen, taro Allah avela. O Allah kergja amen ko granice, ko stepenja e džandipnjaja. Našti amen džanaja kobor amen mangaja, nego kol o džandipa kobor o Allah ka mangel. Isi amen ajeti isto šužo akate ki Bekara, o 32-to vakeri: Slavimo ov, vakergje ola: Amen džanaja le samo adava za so tu sikagjan amen. Ja. Samo tu inan sa so džanea i o džanlo. Znači, kobor manuš ka džanel, adobor kobor o Allah so sikavgja le, kobor so dingja le džandipa. Tamam li, Robert? Ja, ja, apsolutno, neminovno i o Allahi ko kitabi vakerola, ako bi na sine tumare greške, ako na sine tumare dovaje kori mande, ko so bi me te odazivinav tumenge? Na što da vi se odzivam, ako na sine tumare dove? Ako na sine tumare dove. Odoleske da, phralalen, bitno i stvarno e Allaheskoro kitapi, na te beša ake agjaar po jekh sati, duj, za da nekoj te bajrarol amende, bajrarola pe samo jekh Allahi tano baro, nego li te vakera e Allaheskoro čačipa i tano but bitno, otkolku te garava e Allaheskoro čačipa. Akaleske o Allahi mukola specijalno ajeti, vakerola, teško okolenge kola so garavena okova kova so o Allahi muklja o kitapi. Teško na onije koji го кријат она што Allah го обеледини во книгата своја. За оние имаат казна болна. Džemati muslimin, ko haliljum disavo ajeti, gordo, gordo, gordo srceja ka delinav le sa e phralencar. E, gana te khuvav te, ka priminav nekasa. Bujrum, Levče. Te potvrdina da još uvek sa so avela sa taro Allah, isi amen ki sura Kehf, 18-to sura, Aha. 23-to em 24-to ajeti vakeri agjaar. 23, 24. И зашто било? Немој никако да кажеш: „Тоа сигурно ќе го направам утре.“ Aha. Не додавајќи: „Ако даде Бог.“ А кога ќе заборавиш, сети се на Господарот свој и кажи: „Господарот мој ќе ме упати на тоа што е подобро и покорисно од тоа.“ Znači, akate te irina amen ko ajeti, mora romane, znači, te prevedina le. И за тоа било, и за што било, немој никако да кажеш: „Тоа сигурно ќе го направам.“ И за bilo so, o lafi akana akate potvrdini, i za bilo so, po nikako ma te vakere: „Adava sigurno ka kerav le“, a te na dodine andre: „Inšallah.“ E, akana akale ajetesar dikhaja, o manuš kobor i tano uspešno bizo e Allahesoro. Ako Bog ne dade, inšallah te na vakergjam e Allahese, amen našti keraja. Isi amen okova ajeti jekh, kote uštena sabale okola ki njiva te džan, vakergje: „Ka ušta rano em ka kede i njiva.“ Ama kote uštingje te džan ki njiva sabale, i njiva sa šukjargja la o Allah. Sa pustongja. I uštola dehran jekh lendar, vakeri: „Te na grešingjam akija njiva. Te nane e komšijasiri, ama našti ola e komšijasiri.“ I posle jekh vakergja lendar: „Amen uštingjam te keda i njiva, ama na vakergjam inšallah sabale ka ušta ka keda.“ Znači, ako Bog dade, ako Gospod dade. Znači, bizo e Allahesoro odobrenje, ake i tema na iklovaja latar, još uvek ikeraja amen, sa so avela bizo e Allahesoro izni, bizo e Allahesiri dozvola, na ovela. E akana ma te mislinen o Allah da čhivela nekas te čoren ili te mudaren, naj, ov samo dozvolini, vakeri nek ovel. Ka šaj li samo haricani, Levče, te čitina sa e phralenge, te ovel lenge jasno jekh buti, jekh buti jasno. So, šunen akava ajeti. O Allahi vakerela e šejtaneske. Sura Hidžr, 15, so preska čitingjam, ama nekoj na halilo, ake pale ka povtorina. 15-to sura Hidžr, šunen so phenela. Allah reče, o Allahi vakergja leske: Akava i tano mo drumo čačuno. Врз робовите мои, ej šejtan, ej iblis, ej proklet, upral o mle pejgamberja vlasta nane te ovel tut. O Allahi dozvolingja te iskušinel o šejtani e manuše so zlo iskušenie, ama zaštitingja e pejgamberen. O pejgamberja i tani zaštitime tari Allaheskiri strana. O naleti našti te uspojinel lende te hovavol len. E so phenela ponodori? Освен врз оние кои те следат. Ej lanet. Osven taro pejgambera, okola javera kola ka sledinen tut, so i tane ki zabluda, ko 43-to, lencar o džehennemi ka pherav le. Dali halilena akana i taktika kate so vakerela o Allahi? Upral me pejgambera nae te ol tut vasta. I te iskušine le da. Ama okolende oja. Znači, o Allahi dozvolingja leske te iskušinol ma te džav ki kafana. O Allahi iskušingja ma iklindor tari džamija, te nerviringja ma nekoj, te irana ma leske obratno. O naleti akava sa kerela. O Allahi mukla. Eli aki jekh precizno odgovor. Dobro, phralalen, pučava. Ako bi o Allahi na mukla o zlo, ama te oven iskreno. Šaj li te puča amen, estagfirullah, soske o Allahi jaratingja odova kaš te grešinol o Ademi? O Ademi korkori pestar li grešingja? Za da te iskušini le. Allahu ekber. A, znači, o Allahi angleder te avol o Ademi jaratingja o zlo, o kaš. Sose o Allah mukla alkohol, o lošnipa? Za da te iskušini manušen koj nae te pijel. E, ki agjaar. Znači, o zlo mora te postojini samo zbog iskušenje. Le nane ništa aver buti. Vakeri o Allah dželešanuhu ko Kurani jekh ajeti, amen ka iskušina tumen čororipnjaja, imanje ka la tumendar. Ka la tumendar životija, a tumen oven strpljiva. Znači, taro strpljiva mora te khela jekh uloga, te vakerav. Aš, Robert, šaj te arakhe adava ajeti, te manglan? Bekara, mislinava 216, Levče. Ajde, dik. Bekara. Na, na, na. 251 te nane. Na, Bekara. 255, 255 izgleda kol. Bekara 255. Oja, odova, ja. Odma. Na, Bekara 255, na, na, na. Samo haricani. Ker tu lafi, Levče, me odma ka arakhav le akana odma. Nane problemi. Ajde. Produžin tu, isi tu javer ajeti, odma ka arakhav akana. Bekara 153 upral dingja amen. Ne, 155 izgleda tali, taman. Oja, 155. Ja, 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 dobro. 155, akana dingja ma godi. Evet, 155, ama sepak o phral nek ol sasto, inšallah, a o Mustafa Recep. Evet, akate o Allah vakerela ki agjaar. Estauzubillah. Ние ќе ве искушиме сигурно со неколку работи. Dobro, phen, кои се тие работи, ja Rabbi? Phenela tuke o Allahi. И со страв. Ej, insanolu. O Allahi tut te iskušinela tut, daraja, čhivela tuke dar ko vilo te dara. Nakhindor avri, nakhindor avri, karši tute nakhla jekh vorda jako pijesencar, fiu, i tu, o, ke odova mukla tuke o Allahi, čhivela tuke dar te ti nane ko vogi. I со глад, bokhalipaja da iskušinela tut o Allahi, kergja tut te ove čorolo, te na ha maro, nae tut. И со губење на имот. Em o Allahi iskušinela tut, prvo dengja tut ulan barvalo, pa posle angja tut pale čorolo, ja? И со животот. Hem e dživdipaja ka iskušinol tut. Jani e meribaja. Akana so ka vakera akate, na, netočno prevedimo o ajeti taro arapsko ko makedonsko. Ja majkata. Dokolku o ajeti nae točno taro arapsko ko makedonsko prevodo, pučava, zar o hadisija so ale, ale ki arapsko čhib? E pa oja. E dobro. Keda čitinea o hadisi, čitinea le arapsko, na, ko prevod čitinea. O hadisi ko prevod i validostojno, o ajeti na. Aman be. Sar akaja buti? Nejse. Mašallah. Bujrum. Mašallah. Bujrum, Levče, bujrum, Levče. Ajde ka produžina dalje, znači, akana te dikha o Allah, dali ov dela amnjase, pimnjase, o riznice lesere. I sura 5-to, Al-Maide, 64-to ajeti, vakeri: Evrejte velat, Allahovata raka je stisnata. Stisnati se nivni. Stisnati da se racete nivni i prokleti da se pоради тоа што го велат. Ние двете негови раце се отворени. Не, значи, двете раце негови се отворени. Тој дава колку што сака. А тоа што ти го објавува Господарот твој, ја зголемува заблудата и неверувањето кај многумина од нив. Ние вметнавме меѓу нив непријателство и омраза се до крајот на светот. Кога и да се обидат да го потпалат огнот на војната, Аллах го гасне. Тие настојуваат на земјата пакост да прават, а Аллах не ги сака пакосниците. Znači, akate mangljam, тој дава колку што сака. Adija tačka. Znači, o Allah dela kobor mangela i kase mangela. Ka khuva ki 16-to sura, 112-to ajeti, znači 16, 112. Allah, како пример, наведува град сигурен и спокоен. E, akana. O Allah navedini jekh grado, sigurno tano i spokojno, uživini. На кој во изобилството му доаѓаше храна од сите страни. Adale dizja tine but o blagoslov andre. I lese avela hajbe pibe taro sa o strane. Но кој беше неблагодарен на Allahovite blagodati, ama kova nine zahvalno ke Allahesere blagodatija, па поради тоа што го правеше, Allah му даде да искуси и глад и страв. Znači, akate o Allah so kergja akana? Kuri akija hadis, Robert? Lepče, samo haricani. Može. Primetingjum jekh komentari kova so tumen džanena, me na pratinava komentari, ama interesno e komentari, pučlja o phral, dali dozvolimo i taro Allahi jekh manuš korkori, ake, dali jekh manuš isminela e ajetija palo plo način te tumačinel. Bičhalaja selami akale phraleske, deka o Allahi muklja o zlo. Panda jekh primer ka dav tu, mo phral, amen na tumačinaja amare godjake. O Allahi ki sura Maida, ko 91-to ajeti, šun so vakerela? Estauzubillah. Да, шејтанот посакува да уфрлува меѓу вас непријателство и омраза, и со вино, и со зархадна игра, сака да ве оддалечи од спомнувањето на Аллах и од намазот. Па нема ли да престанете? O Allahi vakerela, o šejtani mangola maškar tumende te čhivol, so isi akate amen so keraja tari amari godi. Me korkori, me godja, na, nego li ako pratingjan o dersi, sar so i čitime o ajetija, ake akate ka objasninav tuke te dikhe slikovito, dikhen akate o ajetija, ajeti, ajetija tefsirinola pe, ajeti, ajetija tefsirinola pe, amen na čhivaja ništo tari amari godi, o Allahi phenela, без Allahovата одредба не се случува неволја. Točka, mo phral. Le tu akana 55 tefsirija da čitin, nane problemi. Ak, kotari, o džandipa. Ja. Amen na tefsirinaja korkori amendar, znači, akala i tale lila, so čitinaja, so trudinaja amen te objasnina, o ajeti, akava i mo amalo Siniša, nek ol sasto taro Hamburg so pišingja, ov pišini na pozitivno, džanava, nane negativno, ma dikhle negativno lafi. Ajde ka khuva te dikha o čororipa, Robert Dehran. Dali samo taro Allah ili averestar, tiro mišljenje, ako šaj de odgovor akate? Še, dik, Sultan, me sar vodiči moram te bešav sekogaš, znači, neutralno. Ja, ja, apsolutno, apsolutno. Znači, te bešav, me te bešav te da misla, šaj te kova tari tema. Adalesko sebepi, ja, ja, problemi. Ja, tumari misla den, me moram te fokusirav ma de me poviše ko me gledačija, kola so postavljena do pitanja, em adalencar, znači, tumen mora te arakhen o krajo, te šaj te objasninen olenge. Bravo, Dehran, ov sasto. Ja. Ake, panda jekh ajeti te bičhala akale phraleske. Sura Araf, 16-to ajeti. Ajde, Lepče, ako manglan te čitine. Savo? Sura Araf, eftato sura, 16-to ajeti. 7:16. Oja, amen na keraja amare gogjatar buti, amen samo ajetencar. Amen samo ajetencar objasninaja o tefsiri. Čitin ta. Е, затоа што одреди, па во заблуда паднав, рече: „Се колнам дека на твојот вистински пат ќе ги пресретнувам.“ Aha. Znači, o Iblisi vakergja. Iblis reče: „Но затоа што ме заведе, јас сосема сигурно ќе им поставам сапици на твојот пат вистински.“ Ej Allah! Dik, pazinen o lafi, pazinen. O Iblisi iranola pe Allaheske, vakerola: „Sosema sigurno“, dikhen, kobor tano 100% sigurno. „Sosema sigurno ka čhivav stapica okole manušenge kola so džana ko to pravo drumo.“ Koj čhivola tu akana ki stapica? O Allahi? Na kardaš, o Allahi dengja le i dozvola te vozinol, ama ov vozinola, o šejtani vozinola. Bravo. Vakeri o ajeti. Akava te haljova trebola te čitina poviše, te čitina poviše. Mašallah. Te čitina poviše. Ej, sar be o Allahi kergja te khuva ma o vordo kote, pam gelum ulum. Ej, sar be akava o Allahi ker. Oja, so čudinea tut? So čudinea tut? Ov dogoringja pe šejtanea. O šejtani vakeri: „De ma vreme dži ko sudno dive.“ Pa čitingjam taro početok, bašo okola hesapke prašanja, odoleske me džanljum i odoleske muklum ko prvo than odova. Znači, o Devel dopuštingja. Sa ka lav te manušen ka zavedinav len ki zabluda. O Allah vakergja lese: „Osvem mire našti. Adala koga džan tuja, le len tu ki barabar tuja, ka tharav tumen ko džehenemi.“ Allahu ekber, Allah. Znači, so akate ačhola amen, amen ačhola amen te uputina amen, te dola o lil ko islam, i te dikha e Allahesoro drumo te dola, inače kova ki zabluda. Šaj te produžina panda, dajle, pa Dehran, ajetenca. Dikhen, jakandajnem 2 sakja već, mislinava deka ma to balno pa but baro video, evet, evet. Ajde, pana hari, pana jekh duj ajetija. Te muka, znači, te than o postavinena isto pitanja, lenge da trebela te del pe dževapi. Ajde, šaj, može. Ja? Mislim, pana but ajetija, nema veze. Balno te više te kere o ajetija, me ka mukav len pale me phralen, kola so dikhena me phenen, šaj komotno tumenca ko privatno te keren lafi, te isi len zaista interes, znači, ko objasniba, hem normalno sar so džanava tumen ka bešen, na, ko objasninen lenge ko paverda teze. Sar prvo bi vakera, o interes e vremeskoro te šaj te fokusirina amen pofino ko pitanja, soske zaista but džene pučena, našti, nema smisla te na postavina o pitanja, znači, moram te iranav okova, o phral, o Dragan Mitrović, nek ol sasto, amen čhingaraja le Ali, a ki grupa ke baro selam dži leste da, so ov but puti postavina pitanja, so našti ine te postavina, ma ka rodava akana mo phral o prašanja, em odma ka postavina e phralenge te šaj te ovel poopširno. Mislinava deka o Mehmet Okuja čitinda to pitanje. Pa ka dikhava akana te šaj te arakhav le, pa te šaj te odgovorinel, em te ovel amaro phral. Ov dingjav so, Dragan, kokori lafi dingjav so, znači, o Iblis kerela e Allahesere dozvolaja, o Allah dozvolingja les. Tamam? Ajde, ajde, izvini, te šaj te čitina so pišinda o phral, pa posle ka svatina. Ja, ajde, čitin. Čelo maman, Dehran, izvini mo phral, ama sar so šunava e efendien, o Allah i oprostavimo but javer čhane nego so džanaja, pa zazr o Allah i zazr o Allah i skravno nane li ov rahmeti, afi ker mange, na hajlovava hari šeri lestar ili nane lestar. Levče. Da. Ajde ka odgovorina e phraleske duj ajetencar, mislinava deka ka haljovol amen. Phrapte amenge 22-to sura, efendim. Oje. Phraljan? Ajeti so? Aha. Ajde, čitin 53-to ajeti, kardašim. 52, 53-to, pardon. 52, okej. 53, te haljol pe pošukar. Ajde. Bilaj. Znači, sura 22-to, Hadž, čitinaja o 52-to ajeti, hem o 53-to ka čitina le. Пред тебе ние ниту еден пратеник и веровесник не пративме, а шејтанот, кога тој тоа ќе го кажуваше, во кажувањето негово нешто да не вметнеше. Aha, pa, ajde, ka stopirinav tu objasnin, pa ka te šaj te objasnina le. Aha, ja Muhammed. Angleder tute amen nijekhe pejgambere na mukljam le, a o Iblizi, o Iblizi, o lanet, jani o prokletniko, da mu furla nešto vo ona što tokmu go kažuvaše. Jani, ej Muhammed, džan te džane, sa okola pejgambera so ale angli tute, na sine nijekhe pejgambereske, kova so o šejtani, o laneti, na frdingja nešto ko lengoro vakeribe, ko me ajetija. Ama so kerela Allahi? I Allah sekogaš go ostranuvаше она што го фрлаше шејтанот. И потоа ги утврдуваше ајетите свои. Allah е зналец и мудар. Palo odeja buti keda nešto ka frdol sine o šejtani te hovavol e pejgamber, e pejgamber o Allahi stop, ač lanet, cide tu akatar, akate nane tu buti, aha, ko 53-to. За да го направи она што шејтанот го уфрлуваше искушение за оние во чии срца има болештина и чии срца затврдија, зулумќарите навистина се во цепната далечност. Kardašlar, akala duj ajetija, len len khere, pošto o vreme i but kratko, ma te zadržina e Lepče, len akala duj ajetija, znači Hadž suresi, 22-to sura, Hadž, neli? 16-to ili 17-to džuzi odori, 52 hem 53-to ajeti, čitinen, ama pohari haljovibaja ka haljoven, inšallah. Ne mora te značinol. Ili odnosno neka kontaktina, nane problemi, ka šaj te odgovor. Okola phralenge kola so mangena, slobodno šaj te javinen pe ko Lepče ili te šuna amen ko privatno. Me bi mangava sine tari mi strana jekh kratko dovaja ako šaj. Sa e phralenge. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil alemin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Ja Rabbi, de amen ko akava da hajati, ko okova da hajati taro šukaripa. Amin. Arakh amen taro azabi o džehennemi. Ja Rabbi, ker nasipi akale phralenge so nakhle tari akaja situacija o dženneti, lengere familijenge o muk, muk, ja Rabbi, o sabri. Ja Rabbi, tu sian okova so tu so mangea odova kerea. Ja Rabbi, tu sian okova so jaratingjan i havaja i phuv taj sa okova so i maškari lende. Muk nasipi sava, sarinenge te šaj te haljoven to Kurani. Ja Rabbi, phrav sekoneskoro razum, sar so phravgjan e pejgamberengere razumija. Ja Rabbi, davadžie uvek te ova taro to lafi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة. Dehran, šaj te čitine akava odgovor te dav e phralese so tergjola. Bujrum. Znači, o phral Jašar Dželadin postavini jekh pitanje, ama lalen te pišingja mange o Allah i sudbina te ovav ubica, čor ili lošno ko životo, togaš sose ka sudinel ma? Ka dav tut odgovor. O Allah dželešanuhu ko Kurani vakergja o zabrane, hem o naredbe so te kera. Vakergja te na sinula, te na čora, te na mudargja. A tu sar so aliljan o dersi akana so kergjam, znači kad ka dža adari ka vakere, ja Allah, tu pišingjan mange, tu kergjan te mudarav. Na, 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 na. O Allah na čhivela nikas. Akava odgovor agjaar dola pe, Levče, te pamtine akava. Ajde. Slobodna volja e Allaheski karši ko dini isi len samo okola manuša, kola so mislinena pe šerea, na e Allaheskere kitabea. Okova manuš kova so lilja imani ko Allahi, leske slobodna volja nane le. Soske? O Allahi phenela: Verujin deka sijum samo me Allahi. E akana tu šaj te rode tuke akava, dako da Allahi tano. Podija ti slobodna volja. Ama o verniko na sminola te vakeri: O man isi ma slobodna volja. E, i sa o slobodna volja, Ramazani avela, haj ma postin. Slobodna volja, be. Ker so mangea, našti. O, a ker so mangea. Tu dingjan ti slobodna volja ano zajem. Pa Allahi mande čhikja ma ki zabluda, me šim soske ka kaluma ko sudno dive. Oj. Age kal. A preska čitingjan, o šejtani čhivela len ki zabluda. Nejse, inšallah. Ajde, onda, amare mangle sajdime, počitujme efendijaski tari Francija, Jakšiklo Derviš, leske da ake te postavina opet o pitanje leskoro, znači, Dehran, puč len, dali ko Kurani isi jekh ajeti šeri avela taro Allah. Evet, akana ka čitina odma e phraleske, dokolku, sar phengjan, Jakšiklo Derviš. Akava i tano o Salija. Aha, aha, jasno mange, evet. Salija tari Francija, baro hem leske, evet, familijate, ko sasto so dikhela amen ko amare socijalna mreže. Bujrun, efendi. Evet. Ko Kurani ki sura Enbija, preska čitingjam odova ajeti. 35-to ajeti vakerela o Allahi, estauzu billah, ake agjaar. Pazinen. Neka pratinen okola phrala kaste isi len Kurani arapsko. Estauzu billah. Kullu nefsin zaikel mevt. Ve nektebu bi šehiri ve hajri fitne ve ilejna turdžeun. O lafi šerri ve hajri ko Kurani andre isi, ako šaj nekoj te dikhola, našti ka dikhena kata te sikava agjaar. O lafi, znači, hajri hem šerri ko Kurani postojinola. Ki arapsko čhib. Ake, neka čitinam le pandre. Koja sura em kova ajeti, efendi? Akava i tano 21-to sura Enbija, 35-to ajeti ko arapsko. Enbija suresi, Enbija suresi, tamam. Ako Korano, ake, o Jakšiklo Derviši halola Korane, ka čitinav leske, vakerela ake agjaar, estauzu billah. Her can ölümü tatar. Bir denemek olarak sizi ilhamda şerle de imtihan ederiz. Ve siz ancak bize döneceksiniz. Znači, isto ko Korane da vakerela, a isto ko makedonski da vakerela. Našti te oven janliš o ajetija. Ama nejse. Bujrun, efendi. Evet. Ake, Allah, već pri kraj ka, moram amare šeho te, so pučla ma preska, te čitinav leske, znači, lafi, ka čitinav leske, amaro sajdimo Seferi, so pišinda, e Mustafaske, e Kjamuraneske, e Fatmireske, e Muhameteske, tari Kumanova, lenge, El Fatiha. El Fatiha. Evet. Amen da bičhala jekh Fatiha e Sefereskere rujeske. Eyvallah, Sefer efendim. Eyvallah. Evet, evet. Tamam. Sar so dikhena o vakti, znači, akava mora, znači, te kratina le. Afika keren mange so našti sekaskoro o pitanja te postavina. Ka ovel amen vaver prilika, najnormalno, mislinava po moj. Ka dikha te šaj te akale slično temata nešto te kera, pa te šaj so akala pe tumare, inšallah, tumare pitanja te oven postavime. Me bi vakerav te isi mogućnost samo hari te den tumaro selami, ka počina amare Lester, pa posle dži ko amaro manglo sajdimo Robert, pa te završina amare emisija. Bujrum, efendi. Evet. Aj ka da pana jekh ajeti. Tari, šaj li te čitinav le, ova mangljum te čitinav. Znači, ki sura Junus, 107 ajet, vakeri: Ako o Allah dingja tut nisavi nevolja, nikoj osven lesar našti te ikalil la. A ako mangla tuke šukaripa, pa nikoj našti sprečinela lesoro gudlo dejba. Ov adalea nagradini kas mangela taro robja pire. Ov oprostini i milostiv talo. Levče, jekhe ajete ka phanda akaja buti. Nae problem. Ajde. Estauzubillah, sve što je na nebesata i na zemljata e Allahovo. Sve što je na nebesata i na zemljata e Allahovo. E akana pučava. O maksumija so bijangjona sakati, phengjum preska. So bijangjona pandžen ajenca, šoven ajenca te phena lepime, neli, džanaja. E dobro, kastar akava? Pa o Allahi vakerela ko Kur'an. Amen e manuše ke dajakiri utroba, daja le oblik sar amen mangaja. Plavo jakhengoro plavo, zeleno zeleno, kafejavo kafejavo. O Allahi sar mangola. Ama o manuš so vakerela? Sa upra mande čhikja pe, dikh le, be, baboskoro čhavo, be, dikh, dikh koja čha leske, sar be, čha isi. Manuš tano slabo, odoleske, odoleske da, inšallah, sar so phengjum, dehani poviše ka kero pe ko javer puti, me izvinina, ama dokolku nekaske nešto dukhagjam len, ama akava nae so te dukhal, o Allahi, pazinen, o Allahi nae sekogaš milostiv. Ako o Allahi sine sekogaš milostiv, te džanen deka na bi haratino sine o džehennemi. Ako džehennemi ka khuven samo okola kola so na paćana ko Allahi, a na o verniko. Evet. Ajde, bujrum, Levent efendi, to selam. Mandar vakergjum o posledno ajeti, znači, me samo šaj te selam kerav sa te dikhutne so učestvingje, kolen saste, inšallah ka kera nevi tema, koj so isi le otvorena prašanja, neka avin pe mande ili ko Mehmet Okujan, tari akaja tema slobodno šaj te kera lafi, svako pitanje, inšallah, ka odgovorina le. Prema o kitabi. But mange milo so uključine amen, inšallah, kova stalno to redovna gostja tire ki emisija. Selam alejkum mandar, savenenge. Ejvallah, ejvallah, ov sasto, ake, alo redosled, znači, amare manglo sajdi Mehmet Okujan da te del po selami. Bujrum, efendi. Evet, Allaheskoro rahmeti, bereketi nek ovel sa dži ko okola phrala kola so sine prisutno ki akava Allaheskoro čačutno govor. Okola phrala kola so na šunge o govor kotar so kergjam lafi, me ka mangav sar na kratko, ki brzina samo te upotrebina o ajetija, neli, 21-to sura Enbija, čitindilo taro 35-to ajeti ko prvo, posle čitingjam 13-to sura Rad, 11-to ajeti, 64-to sura Tegabun suresi, 11-to ajeti, čitingjam Bekara 216-ti, 9-to sura Teube 51-to, hem natele posle gelam 57-to kova so o efendija amaro, a sine amen za, nejse, o efendija so dengja amen, Hadid suresi 22-to ajeti, hem 37-to sura Safat, 96-to ajeti. Amen jaratingjam e manuše hem sa okova so kerola ane. O Allahi jaratingja, a koj našti te halol, molinava e Allahe te vazdol pe vasta te halol. Allaheskoro rahmeti, bereketi nek ovel upral tumende, upral amende. Allahi neka arakhol, inšallah, tumare čhaven, tumare evladen, tumare unukon, taro sa okova, kova so nae taro Allahi. Selamun alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Selam alejkum. Oven saste, ake moram te, znači, me phraleskoro selami isto, Sevgül, ake kava tano Sevgül, meni mo dehrani, ake. Selami mandar da, Sevgül. Isto baro selami lestar da. Ov sasto mo phral so inan amencar, hem so podržindan amen. Normalno, me bi mangav zaista te izvinava ma but, jako sar e gledačenge sar so dikhena, o tikno mancar i tano ačhadum but puti, hem iklilum, hem nane ma ine mogućnost te šaj te produžinav, afi keren mange. Nek ovel sasto, Allahi neka nagradinel, inšallah. Bi zamolinav tumen te šaj akala te len za pouka, hem te isi da zaista, na primer, nese pučiba. Inšallah. pučen, len amenca ko kontakt, znači ko privatno, pa te šaj, na primer, poopširno te objasnina. Mange sekogaš me vakerava, pofino duj puti puč te šaj te svatinen, nego to akala pe sike farsa tele, šaj pogrešno svatisalen, em sar so vakerda o efendija te tano so akala pe bilačhe, adava tano amendar, a o sa šukaripe so avela tano taro Allah dželešanuhu. Adalesoro sebepi amen manuša, znači, panda amen inem ko iskustvo ili barem na džanaja nisave bukja, adalesoro sebepi akala programe egzistirinena te šaj te phravi amaro džandipa. Me bi vakerava tumenge, oven saste so inen mancar so proširinden akava džandipa, sar so vakergjem. Akaja nane to posledno normalno programa, ka ovel amen inšallah pala poviše akale temendar, pa te šaj so akala amaro džandipa. Mukava tumen Allaheske rahmete, dži ko aver dikhiba, eyvallah so inen amencar, pa ka hava amen ko šukaripa, efendilar. Amin, ja Rabbel alemin. Amin, amin. Ake, kalo, oven saste so inen sarine amencar, ka vakerav samo ko nakratko, Allah neka ovel tumencar, oven saste so spodelinen o videa kobor so šaj, mukava tumen Allaheske rahmete, inšallah ko aver dikhiba, alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ajde tu da vaker čao, ajde vaker mo čao, vaker čao. Čao. Ake, kalo. Oven saste, ko aver dikhiba, inšallah, tumare familija, baro, baro aški nijaz neka ovel tumende, hem so akala pes ka hava amen, inšallah, ko aver prilike. Eyvallah. Ajde, kanalo čao. Em tu da te šaj te sove više.